Chayaykamu, Rimarininchi, informativo regional. Uyariway sapapunchaw kay orata, kay wayra wasintakama, yatana kaq kamachikuynintakama. Kaypi merimasun tukuyricha willakuykunata, llaqtanchikpata, Peru suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas, imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw yanakuychik, hinaspa kichaychik uyarinata, uyariwanaykichikpa. Tarcisio Quispe, willarimusunkichik, chaynaqa hayakamuy, willakamuway, utaq asuykamuy rimarinapa. Amasua maluya magelia matalak tanchipa ojankichkan wawqillaygun playguna qajarikichay kamuchkanchik rimarininchik informativo regional nisqan wariki kunan wawqichalaykuna panchalaykuna iskay chunka iskay niyuq diciembre killa iskay chunka iskay niyuq diciembre killa piñatarikulachkanchik saludos para todas las promociones aviakuqkuna despedikuqkuna riku wawqillaykuna playguna ima promocionkunaraq kakurqa ya riki kunan había con cuñaricao cualquier momento ya clausura ñariki kay semana o ni semana con atariki kanga sapa institución educativa. Así que saludos para todas las promociones 2025 llegona panche llegona. Allá en Tariki Orange 8:08 de la noche, yo llegamos a través de redes sociales, plataformas digitales, frecuencia a 100.5 Radio Agricultura Segelambra, 89.7 Radio Agricultura Vinchos. Cualquier momento enlace, bajo el enlace. Yana Javilla Kuikunamán, Yariki Yai Kuyasuncho, que chalay, pan y chalay, Villa Kuikunariki, Kaila Manta, Wakla Manta, Chay Kamulachkan, Apunta, Villa Kuiriki Kai. Europa ya wawqichalay pani chalay llumpay tariki sijuy kullawachkanchik hijuy kullawachkanchik kay punchawkunapi Europa ya mana kanchu para puyuchaykamun wayraykamun sejaykachikun nada puyutapas kay wayra riku wayra y rupay. Bueno, wayraja por ratos riku tardinkunalla natutankunalla riku pero Europa y tukuy punchaw y causa y kunata liu chakichichkanga y mucho iriki muy llawasqanchik iriki wawqillaykuna palaykuna kay yunkalaot pas igual Europa y gakuchka haykan ayakucho hasta 26 grados centígrados malay mama y más tarupanqa nisqa más taruparenqa 26 grados centígrados kay yunkapiqa chayachkan hasta 28. Alto Urjulao con 24, 21, 10 Urjulao, Urjupe, 10 Huanca Baliga, por ejemplo, Urjo Siquicham Pericao, 10 Arupa y Waujilegona, Panjalegona. 17 grados Mantana y Mancarupa y Chañamec. Y claro, que tupo general, Ricao, tupo general. Por ejemplo, con Imainatas Cachcanchica y Tupupe. Kay Urape, vamos a ver 18 grados a 18 grados centígrados con un instante cachcancho ojilegona palegona con un instante 18 grados centígrados jone ricao jone charico ojilegona palegona ya que jamana para casjallan imanan chorupamun joneremon man pero para chaikan man alenta ricao se ninchikuna pa ojilegona panchalayku uklawkuna peja waqachkankuña pukyuchakuna pasliwsi minuciaron wakiqlawpiqa wakiqlawpiñataq chakir qarin riku wawqillaykuna pani challaykuna mas rimaririki kay programa llanchikpi mas rimari wawqi challay pani challay
Chaynallataq wawqiykuna pallaykuna mallay mama llaki pasakuchkantaqma kay mayuman wak Ancash lawpi mayuman wichikuykusqa carro wawqichallaypanchana carro imaynanpi mana kurisqanpichu mana ganakusqanpichu mana puñurqan sino hina llaqta ukupi chay carruta apachkarqa Qipampaman muyuchaykunman karqa wakpi rika waknacha muyuchaykamuspa kachkankanpaq muyunanpaq qhawasqanchikmi hina chaka kachkan kay hanaycha muyuchaykunman kari hinaspaqa riki kayna qhiychaykuspaq kaynin pasanman kari puntanman Qipampaman kutisqanpi wichikuykurun wawqillaykuna pallaykuna mayuman chaki mayu nanqari aslla mayupis purichkan riki wawqillaykuna pallaykuna kachkan riki video chay videota qhawaykusunchik imaynas chay pasakunman kasqa riki wawqillaykuna panchalaykuna riki kaypi sumaqchata qhawakuchkan riki sumaqta grabaykamusqaku riki publicaraykamusqaku chayta qhawaykullasunchik riki wawqillaykuna pallaykuna. Bien, ahí está, qhawaychik kayta carro pasamuchkan puntaman hinaspan riki Qipaman riki wakmanta sego Qipaman chimpaytachu munaraq imata rurayta munaraq wawqillaykuna qhawaychik Qipaman kutichkan kay ukupi imaya kachkan chay taparusqaku kutichkan kaypi kachkan campo waklawpas chaka kay lawpas chaka y wakta riki mana wakta pantaykuspan riki kay mayulawman qhiwiykamusqa kallpaykuspa hapinraqmi pero manan atirunchu riki manan kallpan karunchu wawqillaykuna chay ratullam riki chaypi puriqkunapas vecinukunapas pawanku yanapanankupaq pawachkankuna huk carrupas qhispiykan chayna pasakurus wawqillaykuna pallaykuna kay llaqtanchikkunapaq carro de frente pasakurun seguramente wakta qhiwiyta Qipanpacha yaykuyta munarqan waknanpaman lluqsimunanpaq riki chay Qipaman huktawan qhawachaykusunchaqchu wakta baqaramun chakakama chakapi sayarun chaka hawanpi Qipaman kutirin porque mayu waqtan kachkan riki ñan mayu waqtan kachkan ñan anchayninta riki Qipanpa riki kutirqa wawqillaykuna pallaykuna Qipanpa kutirqa seguramente wakpi riki sayananpaq riki porque medio raro de frente waknaman qhiwispa waknaman rinman karqa waklapis kachka salida icha manachu kanpas waktami nishuta qhiwirusqa ukun pasakuykun a veces chhaynama wawqillaykuna pallaykuna justo kay fotota tumachaykunchik kamas patachampi kachkaqta riki chaynam pasakurusqa wawqillaykuna panichalyaykuna 4x4 Toyota Hilux nisqanqa Huanuculawpi kay provincia Marañón Wacrachuco nisqanpi chay accidente pasakurun kay Wagas Mayo chayna sutinqasqa chaki Mayo kunan tiempo riki chakina kachkan seguramente parapiqa riwanninta lluqlla purikun entonces chaypi riki wawqillaykuna pallaykuna Qipaman kutimuchkasqa riki Qipaman kutimuchkasqa carro riki chay Girón Ancash avenida 28 de julio nisqanmi hina riki al mismo ya salvaykullanku mana ya riki llumpay saschakuyaq kanchu blanch material carrutapas chutarurqaku seguramente riki bien wawqillaykuna pallaykuna mas rimari chaynallataq inseguridad ciudadana llumpay kay Huamanga llaqtapipas mirakuchkan mana Limallapichu mana Arquipallapichu mana nortellapichu waklawpis sapapunchaw kaypiqa tumpaminuslla pero kachkanya mana ya paqway manam kanchu nita atiswanchu kachkanya wak nortelawpi misaq Limapis sapapunchaw pichqa suqta qanchis wañuchkan
wawqiykuna pallaykuna kay delincuenciapa makinpi. Kay Huamangapipas igual kay hayna punchaw achikyay pachapi balakuna tuqyanman kasqa kay discoteca Goas nisqanpi. Kay Goa nisqan kachkanrik jiron Montessori Mancocapac Oraypiña rikaw, Oraypiña jiron Montessori Mancocapac chaypi más o menos tawa horas achikyaytaña iskay kaq gallo waqaytaña porque punta galloqa kimsa horasta mikuwajan tawa horastaqa iskay kaq o kimsa kaq gallo puqayninña pichqa horatachus último gallo waqayaw. Entonces chaypi riki chay balakunata tuqyachisqaku wawqillaykuna pallaykunaspansi chay bala tuqyarachispa ayqin manco kasqa huk moto lineal nisqanpi chaysiki chaypi vecinokuna riki chay bala tuqyatin mancharikunku chay balaqa chay bala perdida hapi ima rullawasunpas nispa wakaqñata rika pitapas maytapas balearunku nispa rika wawqillaykuna panichallaykuna pero kaypi riki wawqillaykuna pallaykuna balearusqaku seguridad rikaw chay discoteca punkupi kachkan seguridad. Chay seguridad riki baleasqaku wawqillaykuna pallaykuna o guardián ninchikta rikaw seguridad o guardián paymi riki AOC kimsa chunka watayuq wawqillaykuna pallaykuna payta riki hapirun chay bala alliq chakinpi chakillampi antes pero rasparoncho porque tulluta pakirutinqa grave wawqillaykuna pallaykuna aunque chakillampi kaspapas rikaw chakillampa importante taqmi wawqillaykuna pallaykuna purikunapaq SAMU nisqantas hayanku riki hinaptin hamuspan yanapallanman kasqa policiakuna riki taquchakuspan tarisqaku pichqa chay bala tuqyasqanta riki chay harachanta chaypa rika sutin casquillo rikaw chay harachantas tarinku hinaptin riki ninqa grave antes mana chay seguridad wañurusqachu tuta kaptinchiki panta imarurqaku imayna puntata tuqyarachutinchu chay seguridad ahí mismo pakarukurqa manaña bala hapirqañachu laqa imakuruq pampami riki pampata baleaspanku chakillantaña hapirachirqaku riki wawqillaykuna pallaykuna ña policía taquchakuchkan ña pikunaya maykunaya nispa luego chiki kachkan chaypi riki discotecapapas chay cámara seguridad chaykunata hawaspa chiki pimay kasqantapas haypa imallanqaku rikaw chay nichkanku vecinokuna kachun ña policiakuna chay violencia nisqan sayachun nispa riki wawqillaykuna pallaykuna pero vecinokunapas organizakunaykichiktaqa ronda urbana nisqanta chakralawkunapiñataq comunakunapiñataq rondas campesinas chaynatami que ruwaspa vencesunchayqa policiata suyanki autoridad suyanki serenazgota suyanki manami achkasuchu paykuna kallin purikunankupaq rikaw paykuna hayasqalla hamun entonces karinchikuna siempre chunnichkan rikaw imapas problema kaptillamun paykuna hamun policiapas achkachuma wawqillaykuna pallaykuna hayna purinankupaq mana aypakunchu huk iskay patrullamuchkan chaykamaqa huk lawpi patrullakunanqa huk lawpiqa ñataq chay actos delictivos nisqankuna turwachkankuña mas rimaririka wawqichallay panichallay chaynallataq kay imayna wawa pukyu mamallay mama sutintapas atichkanchikñachu ñawinchayta chay llaqtakunata manam riqsichkanchikchu pero punchaw kisay risunpa rika wawa pukyu wakangallo nisqanpi chaqaya carro rika wawqillaykuna pallaykuna qaqata ripukuykullasqa rikay wawa pukyu riki kay kangallo lawpi chaysi antes pasajerokuna mana wañukullanchu solamente kirisqalla wawqichallaykuna panichallaykuna
chay pasacoron puncha temprano, 8 de la mañana, o que le con puncha oricao, chay tarora con ricao, jawacuchcaspa, rico cuchcaspa. Tutakatin zagarika, hukemchita chica, padang launin tarimas, panjebe maikor, janiso aricao, tutakachay naya, que indegona pasaco. Pero puncha o jimadama, libre perico, ojilegona, palegona. Falla técnica chucarga y maya carga chay camioneta 4x4 nishan rachaita roa corosja kai provincia Cangallo sector Huawapuquio nishan laupe chay periki chay pasajero kona rejkona riki yajallapan kerisja tari kullanko paikunata riki apanko centro de salud man chay periki chay kirininkota yana paikunanpaj chay nichkan riki llaqtan chikpuriqkuna maylaw llaqta puriqpas maylaw ñam puriqpas hawan ya mamaya riki qhimchispachu katkataspachu qhimchispaqa mejor qhimchichakuyki ama hikutaychu ya amataq a veces celularkunata riki chay ratoqa hawakachakuchkankita rikaw amaya chaykunata rurastinchu. A veces chayna pinchay riki aukun qhimchita riki timun qhiwiykunki que naspaqa ya manaña riki atinkiñachu defendikuyta. Mas rimari riki wawqichalaykuna panchalaykuna horanchikpas 8:23 de la noche mama horapas ripukullachkan riki yaqa kunakusqa hinaña. Allá ya hay noticias nacionales nisqanman yaykuspa uqllaykuna pallaykuna. Bueno, chiri tumaykusqan junipipas kunkarikaw tapakuyta munachkan. Bien, uqllaykuna pallaykuna kay noticias nacionales nisqanpi riki kay mama Boluarte ña solicitakurqaña pensioninta rikaw. Manachu sueldontapas yapakuykunraq. Enaspan nerja ñuqaqa 35,000 ganana nispa y kunan chayta pagapaychik ninsi congreso kay nakunapataqa kay expresidente kunapataqa aunque imayn haykayna kaptinpas saluditos para Epifanio Pariona Quispa uqchalay maymantam qillqakamunki o maymantam uyarimuchkanki qillqakaykamuy tal lugar nispa riki atento kasunchi a veces qillqakamunkichan mana hawachaykuptiyqa escaparon riki saludamunaypaq rikaw saludito también a Marcelino Choquecawa, Jenny Tueros Calderón, Yomara C, bueno también Eduardo Quispe aunque kayqa riki pasajaqkunaña rikunan frescuchalla rikaw uyarimuchkanchik Epifanio Pariona Quispe. Bien, niskarqanchik riki uqllaykuna pallaykuna kay mama Boluartemanta paymi riki solicitakusqa kay congresota. Igual Pedro Castillo solicitakurqa, pero Pedro Castillotaqa negaykurunku poder judicial pas nikurun puychik pensioninta nispa, pero paykuna mana hunanrayku riki chayta tumpata riki observarishkanku. Pero Castillotaqa yachasqanchik hina riki por venganza mana quyta munachkankuchu hasta poder judicial hupuychik niptinpas. Kay mama Dina Boluartepas igual solicitakurqaña riki pensionchata wiraquchakuna hupuychik nispa hinaptinsi chay huk informe kachkan wawqillaykuna pallaykuna chay informepis nin improcedente mamallay imaynama paymanqa mana quyta munachkankuchu chaqay congresistanguna negaykun kay Boluarteta titirinkuta wawqillaykuna pallaykuna. Pero puntataqa chaqay Sagastiman chaqay Merinoman huchinku wawqillaykuna pallaykuna. Ñawtinqa imaynama mana Boluarteman quyta munankuchu imaninsi kay informe mama Boluarteqa mana miki voto popularwanchu ganarqa. Chay sueldoqa chay voto popularwan ganaqllami. Pero nintaq riki ari payqa Pedro Castillopa qhatiqninmi y qhatiqnin kaspa manan payman tupanchu chay pensión ninku. Acerozón ñawqillaykuna pallaykuna manas tupanchu este Castillota jorgoruptingu miki Boluarte quedarqa, por lo tanto manan pensionta chaskinmanchu. Pero ichaqa huchiswanmi huk beneficiokunata nin.
Ima beneficio kunas kanman beneficios administrativos como seguridad. Seguridad que hasta guaño kunan kamarikao. Policía cuida payanka, wasin punko pitia payanka. Vehículo oficial, hoyukuman mi carro tajinala chay carro pe purichakunayke pa combustible, chofer, todo. Nin tagriko auxilaykuna palaykuna. Pero nichkanta kachkanrajme decisiones legislativas, chaytaraj suyachaykuna kachun nispa. Pero kay taita se rompa brazon kay defensor del pueblo de la corrupción. Kay defensor de la corrupción, defensor de los asesinos, defensor de Fujimorismo y taita Cerrón, porque Cerrón paronan miki kay actual defensor del pueblo, mana ya chancho, incluso observar a chingay defensoría a nivel internacional. Chay credencial inta pues perder y pagñacachkan, pero aunque perden mana igual chik funcionan, pero mana ñari que reconocimiento con gañacho, informen con presentas con mana ña servi con gañacho a nivel internacional. Pero kay mama buluarte manta kay taita defensor imaninta imata machaita rechazan kicheja hopoy chik pachay pinjun chanta nis pariki saya pakoy con ajo que con palegona manari que saya pakuchkanga aringari kaspacho llaqtarona defende kaspacho maijin tapas ari que mana chay color político nita maijin kasqayki tapas Hawaii kuspa alingruna kaspacho manamik porque chayna kaspa aliuta chiqui chayna que yana pachkan maricao mana seguramente kay Boluarte paikuna que Cerrón y Perú Libre paikuna choray gorjaco que kay taita Josué taricao chay meriki kay Josué Sayapakuchka Josué Gutiérrez actual defensor del pueblo. Hopuichik, aunque imaina haykayna kaptimpas presidentinchik miki karaja nispa wawqillaykuna panichallaykuna. Pero parte gari que a él ya medio de comunicación pelioxemochkan nigaykonku chagaya Boluartita chagaya nigaronku miki nispariko wawqillaykuna pallaykuna nichkanku bien, ojlegona palegona. Imayna haykayna kaptempas ya chay jarike. Ukparteja alimpañam nika alimpañam miki. Ojleykona panichallaykuna. Mas rimari kay programa llanchikpi. Ojchallay panichallay mas rimari. Arika pitaq revisaykuchkanchik que a ver pipas qillqakamuchkanchu manachu o chay tarikao. Bien huk temata rimananchik karqa mamallay mama. Pero wakiqkunatara qhawaykusunchik chaymanta ichapas rimarillasuanchik. Otaq riki mana chayqa pajarinkunaña rikuwawqillaykuna palla. Saludos también lluqsiykamuchkanchik asqanchik a través de la Radio Agricultura 100.5 de Escalambras y 89.7 Vinchos. Bien, entonces, a ver, noticias nacionales, Picachgancho, Legona, Palegona. Kaitaita Jeri, Pai Meriki, Mana, Munancho, Kai Les, Porro Crimen, Ninata. Pai Haning Manam, Chay Likuna, Chorique, Chay Delincuencia, Kai Inseguridad, Apamun Nispa. Si bien es cierto, mana chay lecho apamun chay inseguridad porque pai chay man happy pa con ricao, porque nere que chay inseguridad kachkan porque cárcel con apim, kachkan riki chay jefenko, chay mantam hayachkanko, utilizanko en cárcel oku manta pacha riki chay líneas telefónicas niskan chay konawan riki chay extorsión kuna kachkan, manam chay leja riki ninchorika hayaya extorsionaya nispajan más o menos chaynan pateriki pay rimari rikao yan kanchay ley pro crimen ninkichik
nispa rikaw manam le procrimencho a ver may gente nispa hawachin kinatimpas manam chaynachu claro como pay aprobar ha botón wan inaspa que defendich kanchay botas janta ñam juristakuna especialistakuna ninkuña incluso presentan kuña memorial kuna tapas taita violinista bueno ñoqa niskan violinista nispa taita violinista jeri chay leykunata ya cambiaykullay mana chay atinkichuqaya kay delincuencia ganayta nispa y justamente ña kikin yachakunña wawqillaykuna palaykuna yachakunña kaypi kikinpa nisqanta justamente publicay karamunku enaspa nishkanrikaw jeri reconoce que no ganará lucha contra la inseguridad por el tema de tiempo. Pay si kayman ñariki hapipakuchkan ñuqaqa aschalla ñamiki tiachaykusaq mana ñamiki unayñachu. Entonces kay delincuencia nisqan kay inseguridad nisqan vencinanchipaqa unaychatam necesitan porque chaypaq leykunata allichaykuna hinaspa runakunata allichaykuna chay allimanta vencina nin chayman hapipakuchkan manam atisunchu porque tiempomi ganawachkanchikña chayraqmi pronto chayraraq kachkanchik unayraqchuman ishkaykillapish kanchikraqchu y yaq suqta killallañataq suyawachkanqa ripuchakunaypaq entonces hamuqñachiki ruranqa ni hinaña rik wawqillaykuna pallaykuna yachakun entonces chaykunaman hapipakuchkan chay incapacidad ninta rik wawqillaykuna pallaykuna incapacidad imaynanpi ninchik porque incapacidad mana atinchu mana yachanchu ninanmiki mana riki yachanchu imayna haykayna rurayta hinaspaqa chaykunamaña hapipakuchkan rikaw hinaspa nin riki chay ley procrimen yanqam chaynanpata ninkichik nispa entonces botasqanta riki seguramente paypa riki chay congresitakunapa nisqanta riki puntaman apachkan hinaspa mana chinkachiyta munachkanchu riki wawqillaykuna pallaykuna chay ley procrimen nisqanta hinaspa ninrik ari chayta hariki leykunata riki desde congresomantam tanqaykamunchik nispa rikaw pero ninchikta riki ari chay leykuna si bien es cierto riki mana ninchu riki delincuentita suwakuya kaynaya waknaya asaltaya wanchaya nispa mana miki leyqa chaynataq nisunkichu chay mana allin rurayqa riki es parte moral primeramente ima chay moral hariki chay buenas costumbres hamperikaw kuyanakuywan chay incluso inkanchikuna primayni ama suwa ama llulla ama qhilla kay programa yapanchik ama auja chaykunata rikaw porque a veces aujakunku riki como kay congresistakuna riki wawqillaykuna pallaykuna entonces chayman hapipakuspa ninchik rikaw chay moralidad hariki allin kawsakuy mana pinhachinakuspa ni pingakuspa ni jara uyakuspa mana allinkunata mana rurayman churakuspa chaymi chay moralidad las buenas costumbres la convivencia puntakunataq chaykunatapas chay educación cívica o educación para la familia nisqan apaqkuna apachkankuchu chay temata imayna cha entonces pero wawqillaykuna pallayku kay ley rurasqankumiki mana tijunchu chay delincuentekunata por ejemplo chay abogadoykiñam kanan nispa rikaw chay chay intervención manta riki nin rika abogadoyllaykiwanmi intervenisunayki mana abogadoykiwanqa manam nispa rikaw chaykamaqa chay suwakunapas chay intervenisakunapas escaparon rikaw chay rikaw Limapi chay gobernador regional del Callao escaparon rikaw porque chay suyanankunkama chaykama willaykunkuña escaparachinku rikaw porque mana chay kanmanchu quizás ahí mismo pasas Perumankupish karqa kay Huamangapipas igual Renol Pichardo pues kunankama mana rikurinchu maypi pakarayachkanpas mayllamanta chay Rima kachamuchkanpas entonces chaypimi nichkan riki abogadollam riki autorizana chay intervención taqa nispa
Entonces, abogado Suyanakamaja, suaj escaparon, como caso de Alan García Ricao. Entonces, chay, por ejemplo, atrás, Enrique, ya hay intervención en la fiscalía o policía. Hukñata Enrique, bueno, cada uno mantiene más paga, demoraron un chiquique, pero que hay hukchayanda ñarima chay cosun chiquicao. Chayñata Enrique, chay suacuna pa chay iman pas capogninta, ama quitanapa Ricao, chay pansutin extinción de dominio. Porque cae Peniscanco, que congresista como mayoría Huchasapa Cachcanco, más de 80 investigados o Augilegona Palegona, congresista con investigas Cachcanco, entonces Paicona Tariki Chay Sichom Chaymana Ali Huchan Daiparo en Aspaquitán, Estado, Imachanco Tapa, Ricao, Julgenta, Huacinta, Carronta, Imantapa, Ricao, Chaywan, Ricky Chay, Sayachicunampa, mientras extensión dominio anja amaña quitanampa entonces paikona kikinkupa chaylita roakuykun pero kaywanqa protejechkantaqmiki o protejekuchkankutaqmiki chay delincuente kunapas chay delincuente kunapas nichka kaypiqa ley kachkan chaymami hapipakuni manan kitawanaykichu nispami abogadonwan memorialta presentaykuron aspariki manaña kitachikunñachu tenga chayqa yanapan rico auxiliaykuna palaykuna rikaw pero chaykunata manam qheri allin mininchu no allin abogadoyuqmi kananqa nispa nin chay kitanamantapas imatataq nin es que a veces quitaron como que yanqapas yanqa chaytami que ama chaykuna pasakunanpaqmiki nispa auxiliaykuna pallaykuna chay yanqapas yanqa kitanqakuqa juez con fiscal kunaqa riki kitachkanku según uchankuman hinamiki manamiki yanqapas yanqachu pero está Vladimir Montesinos, mismo Alberto Fujimori, chaynata wakiqkuna riki kachkan riki Julginku pakaresqa maypiya chaypiya entonces chay extensión dominio nisqanqa mana chaykunata aysamuyta atinqakuñachu riki wawqillaykuna palaykuna entonces huk parte riki claro chay allinmi chaynaqa yanqapas yanqa kitanankutaqa chaywan riki tumpasayqachisqa kachun ninapaq hinaya pero manaya chaynachu chaymana allinkunapataqa siempre riki estado recuperan riki asllatapas wakillantapas según chaninchaykuspanku y chay kitasqantañata riki destinan hina estado hina llamkayninpaq riki wawqillaykuna palaykuna pero chay qullqitaqa riki mana allin qullqita miki kitanku wawqillaykuna palaykuna mana miki chay allin qullqintachu claro chay allin chay sueldo chay ahorrakusqantapas quitarontaqa a veces ninqa rikaw entonces pero chaynatama kay qheri nin y chayna cada leyman tarimasunchu pero imaynampitaq wawqillaykuna pallaykuna mana chay aceptanchu kay qheri chaqa nichkanchikña paymiki como congresista kaspan aprobacherqa enapteriki congresista masinkunapas nichkanta amam chay ley ninchikta tukankichu nispata riki wawqillaykuna pallaykuna chayna periki sichum chaylita kay qheri nironqa bueno chayleykunata chiqaptapuni kutirachisaq nispa hinaptinqa rimaytaqmiki kanqa paymanta imanispa kaqaya qheri kikinpa chay ley aprobasqanta kaqlla rechazaspan tikrachkan ninqakutaqmiki anchaytapas cuidakuchkantaqmiki weraqucha rikaw y chayna periki chay congresotapas ya ves congreso mana allin leytami ruaykusqanki ama ninapaq nitaq kay gobiernotapas rika gobierno de Boluarte ya ves Boluarte ya mana allin leykunata aprobasqanka antes chay qheri kutirachin nispa riki ama riki chay contra perimanapaq chaykunata riki mana chiqapchayta munanchu kay tayta qheri riki ley pro crimenmi nispa mana sino simplemente nichkan harkakuchkan rikaw harkakuchkan wawqillaykuna palaykuna nasbataq riki kikinpas cuidakuchkantaqmi kikinpas acusasqami kachkan qunqayta riki
justicia hayparon hinaptinqa chay ley aprobasqam hapipakuykuspa riki primero mana faciltaqa detenichikunqachu, segundo wasintapas mana faciltaqa tahuichachikunqachu, tercero manataq riki chay imantapas faciltaqa quitachikunqachu, ya ves kikillanmiki chay leyta ruwakuykun riki wawqillaykuna congresista kaspan y congresista masinkupak y wakiq chayna corruptokunapaqpas, wawqillaykuna pallaykuna payqa qhiwiykunya allinchatam qhiwisqa rikaw kunanqa imaynaña chay rikurunkupas wawqillaykuna pallaykuna especialista tukuqkuna abogados de los delincuentes rikaw clientinku favorecinanpaq paykunatam hayanku prensakunapas wiraqucha ciertuchu kay ley pro crimen ciertuchu nispan analizachinkuna manam allinmi chayqa abogadowan kayna hurquna a veces juezkuna policiakunapas yanqami tahuichakuchkan nispa rikaw, pero esos especialistas, supuestos especialistas son defensores de la corrupción pues wawqillaykuna pallaykuna chay huchasapa runakunatamiki kay hucharikuq runakunatamiki defendichkan huchamiki chay delincuencia ruray wawqillaykuna pallaykuna chay sicariato ruray chayñataq kay corrupción chay huchamiki wawqillaykuna pallaykuna manachiki tayta Diospa palabranpichu hucharikurunku sino hucharikurun llaqtapa contrampi riki wawqillaykuna pani challaykuna mas rimari kay programallanchikpi ña mas rimari wawqi challay pani challay chaynata riki kay Luis Arce payta riki kutiykachinku paytamiki iskay kutikama hina kikin Junta Nacional Justicia harqurqa y kunan kay Junta Nacional Justicia ñataq kutiykachin ña harqusqaña kaptinpas kutiykachin imapaq favorecinakunankupaq porque más fácil kutiykachin de que huk musuq nombrayqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, kunan mi hawachkanko o bien mi hina kay Tomás Galvez asumieron chay como fiscal de la nación o tagme kay Luis Arce asumieron. Entonces, aunque Tomás Galvez asumin genas papas kunan ruras jantarika chay delincuente más ingunata aquí quien defiende conga porque es el fiscal de la corrupción. Y si kay Luis Arce Coticon igual es otro fiscal de la corrupción, entonces entre corruptos, imaginamos corrupto, wawqillaykuna pallaykuna corrupto masintaq investiganga. Imaginamos suwa masintaq investiganga, chay suwa masinpas ninqachiku hampa suwami kachkanqa nispa. Ya, pakanpalla, nisparik disimulanqaku rikaw, enemigo político chayta meso seqari que todo le va a dar pues wawqillaykuna pallaykuna. Pero imaginamos que corrupto runaqhina corrupto masentaqa carcelachinqa más bien riki kay corrupto pura defendinakunankupaqmi kay fiscal tariki churanakuyta munachkanku ña kachkanña kay Luis Arcepaqa videonkunapas chayñataq kay llamadas telefónicas nisqankunapas pay primeramente pertenece a los cuellos blancos del puerto, chay famoso cuellos blancos. Entonces chay jefenku investigasqa kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, pero paykunatari justamente chay pertenecisqanrayku harqurqaku, pero kay kutinaykachikuchkanku kikinku pura rikaw kutinaykachikuchkanku kay corrupto pura y corrupto riki gobernawananchikpaq wawqillaykuna pallaykuna. Y kay corruptokunaqa riki más bien llaqta waqachiqlla kanqaku y todo más corrupción tariki haykumunqaku riki wawqillaykuna pallaykuna. Ojalá ama riki asumieron mancho chay kimsa kachkanraqmi allin qarikuna, pero paykunatapas harquytama munachkan desde congresomanta chaywan manchachichkanku riki wawqillaykuna pallaykuna manataq kay mama Delia Espinosa riki hina enfrentakuyta munachkanchu. Más rimari riki wawqillaykuna pallaykuna más rimari chayñata riki wawqichallay pani challay chaynallataq ña riki nichkanku rikaw chay peste H3N2 ninchu chay riki chayaramunña kay Perúman nichkanku rikaw chay COVID hina rikaw, pero kay peste o es riki wawqillaykuna pallaykuna COVID pas pestitaqmiki karqa rikaw y kay ruqniñataq riki puntamanta hina peste rikanki chay COVID pas puntamantas existisqa solo que riki chay Chinapi
umaypi chay rikurrachimunku especial runa chinkachinanpaq rikaw. Pero kaqaya manaraqmi pandemiawanraqchu sutinchasqa kachkan kay peste wawqillaykuna pallaykuna. Pero ichaqa llaqtanña purikuchkan nisqanku rikaw. Y principalmente kay países norteños nisunchik como Estados Unidos, Canadá, Europa paykunapa hawanpi mishmirikuchkan kay peste. Ña hayninpa nikichikña imaynanpitaq waklawpi mishmirikuchkan porque paykunamiki chirinan punchawman yaykuykullanku lasta timpuman. Paykunaqa manam ñuqanchik hinachu riki kayna chirillapi riki, sino paykunapaqa llaqtantaqa lastanmi wawqillaykunapallaykuna. Nishutam lastan, ruyaqllatañam ruran wawqillaykunapallaykuna, aspanmi ima kawsaytapas yanurun riki paqwaychata. Tenme ruyaqllaña yaqa harina hawallampi hinañam purikunki, pero chayqa lastaya. Chay nieve nisqan rikaw chay lastalla riki wawqillaykunapallaykuna. Entonces chay hawallampi kasqanku raykumiki kay pestekunaqa mirarichkan riki wak norte lawpiqa. Pero riki como hamuchkantaq turistakuna chaymanta riki unqusqakuna hamuchkan, contagiasqakuna hamuchkan aspa kay ñuqanchik lawpipas y huk law kayna países sudamericanos nisqankunapi riki dejachkanku chay pistinkuta. Y chaynapim enteron pachapi puririchkan riki chay peste. Nisunchikya chay pesteqa es como estacional wawqillaykunapallaykuna. Kay ñuqanchik lawpi imaynanpim kayna puririchkan porque kunankachkan mana parakasqanrayku polvo. Mana chayllachu wakiq lawkunapiñataq riki anki hawallapas pawallapas waytachakachkanña rikaw chay yaku chayuqkunapiqa. Entonces chay polen nisqankuna rikaw chaykunawanmi kay timpukunapi chay gripe estacional ninku chay pestita rikaw chay rikurin wawqillaykunapallaykuna. Mana kayqa manchakunanchikpaqchu, más bien cuidakunanchikpaq, pero ichaqa rikaw amas dejakurusunchu. Chay piste hapinayawasunchik, aunque sea kay simple pistillapi hinaptinqa ahí mismo hampinakunanchik, porque dejanakurun que a veces punta pistinchikunaqa rikikillanmiki sayakuruq rikaw dejaykuptillayki mana ancha hampikuchkaptiki killanmi ripuchakuq, pero a veces kay pistekunaqa manas ripuchakuyta yachanchu, siempre hampichawan yanapana riki wawqillaykunapallaykuna, aunque sea eucalipto timpullawanpas rikaw. Kachkan chakrapiqa waman ripanchikuna, eucaliptonchikuna, tukuy rikchaq jurachanchikuna, chaywan hampichakuykunanchik riki wawqillaykunapallaykuna. Entonces kayqa mana ñuqanchikpaq mancharikunanchikpaqchu, pero wakiqa mancharisqasa kachkanku rikaw. Imaymi chay COVID wariki mancharisqallaña kakurqaku, chaynas Limapipas chayna wakiq ayllukunawan rimarinchikmi, paykuna riki apishtim chayaramunña hapiruwanqapas nispam paqway manchanllaña kakuchkanku. Entonces paykunatam nichkan kay wawqillaykunapallaykuna runakuna rikaw iskay waranja runan kachkan kay a ver kayqa huknin chaymanta rimaspa niwachkanchik riki wawqillaykunapallaykuna ña chay pisti chayaramunña, pero mana kanchu vacuna chay influenzapaq chay N3 H3 N2 chaynañam sutin rikaw, porque chay N1 H1 N1 chaykunamanta qallarimurqa, bueno sutinkunapas rikaw chayna según peoriamusqanman hina chay número chanta churamunku rikaw. Entonces imanishkankutaq chay pistimanta wawqillaykunapallaykuna manas chay influenzapaq o sea chay pistipaq kanraqchu vacuna. Y nirqanchik rikaw chay vacuna watanmi Ministerio de Salud rantin, pero chay vacunataq abril, mayo, junio pañam siempre aypunku. Kunan efectivamente chaynata nikunkuña wawqillaykunapallaykuna Ministerio de Salud nikaramunña. Chay vacuna chayamunqan, pero abril killapaqña. Natin wakiqa mancharisqa kachkanku, abril killakamaqa wañurusumpas paparusumpas chay piste mirakurunqa nichkanku rikaw. Pero chaqa nichkanchik ya man necesario churiki chay unquspaqa dejanakurunanchik, no hampichakuykusunchikya rikaw, manaña qullqinchik kanqachu farmaciapaq, boticapaq, doctorpaq kachkanmiki chakra jurachanchikuna chayllawanpas riki wawqichaqa ajo, cebolla chaykunallapas kachkan rikaw upyanapaqqa.
Chaynata wawqillaykuna palaykuna chay pistita dejaykuspa nichkankuta riki kachkansi kay Perú piaqa iskay waranja hukrik chay unquykuna mana waranqallachu sino warawaranqa son 2 millones yaqa chay 30 y qaykañam kachkan runakuna mamallay mama según último censo manam chay último censo ta publicamunkuraqchu manarame porque haygapi chay publicamunqaku wataymaman. Entonces chaypi hayka runañay kachkanchik entonces chaymanta chaqay 2 millones achkaso rikuwawqillaykuna chayna runakunas unqun chay enfermedades raras nisqanwan chaysi mana paykunapaqpas kanchu hampi congresopi chay qullqi tukunankupaqmi ichaqa kan qullqi chaqaykunan watapaq kimsa pachak warawaranqatawan yapanakuykunku paykunapaq kay hamuq watapaq 2026 paq chaqay 600,000 llamanta kunanqa 1,800 chaynaña kakunqa wawqillaykuna qullqinku 3 veces más y chayna qullqita yanqa gastanankutaqa chay hampillatapas rantiykamunmanku wawqillaykuna kaysi ninriki kay hampi rantiq es voluntad política sechum autoridad ninqa presidente ninqa riki tayta presidente violinista qhiri ninqa riki chay hampita rantiykamuychik paykunata hampiykunapaq bueno rantiykamuntin kanqa y mana kanchu natinqa chay unquqkuna munay mana munay rantimunanku kikinku rika a veces chay hampikunasa cuestan porque imar unquykunaña prácticamente kay pachapi kakullampas waqaqkunaqa riqsisqakuna pistikuna por ejemplo riqsisqakuna pero pistikunapas kunanqa huk rikchaq sutiukunañam rikurikamuchkan chaynañataq riki chaqaya kan fiebre amarilla ninchu chaypas huk clase pistita rika pero manami chaykunallachu unquykunaqa huk clase unquykunapas kakuchkan rika chaypaq mana kanchu hampi wawqillaykuna pallaykuna y manataq kay gobierno ni chay qullqita rakichaykuyta munachkanchu chay hampi rantinankupaqpas pero ñas presentaykurunña proyectota hina riki chay hampi rantinankupaq pero ninku chay hampikunaqa cuestakullanmi nispa ari chay huk clase unquykunapa hampikunaqa cuestakunsi wawqillaykuna pallaykuna hasta waranqas chullalla pastilla cuestan wawqillaykuna pallaykuna waranqas chani mallay mama ñuqa rantiruswanchu apenachi huk iskayta rantiruswan chaymanta yapa tumanapaqa kanñachu porque chay hampikuna yachasqanchik hina riki manamiki huk upyayllachu rika sino upyanayki riki hasta sanuyanaykikama chay dosis nisqanta iskay kimsa kutita mana chayna kaptinqa upyanayki riki hasta wañukunaykikama rika porque según unquynikiman hina riki wawqillaykuna panichallaykuna hasta más cuestasqankunata puntata uyarichkarqani riki wawqichallay panichallay más rimari wawqillaykuna pallaykuna chaynallataq qayninpa riki kay Machu Picchu ña sitaykusqaña kaykun rika como lugar turístico llapa runa watukamunanpaq rika ganaykullan chay premiotapas pero nichkankutaq wawqillaykuna pallaykuna desde New Seven Wonders nisqanmanta riki wawqillaykuna pallaykuna kay como octava maravilla del mundo nisqantas pirdinanpaqña kachkan wawqillaykuna pallaykuna kay Machu Picchu ari chay tituluta chaskiykullarqa kay 2007 watapi rika chaypi chay concurso karqa octava maravilla del mundo kay Machu Picchu ganador riki wawqillaykuna pallaykuna chaymantami kay Machu Picchunchik sutinchasqa como octava maravilla del mundo antiguo riki wawqillaykuna pallaykuna porque punta runakunapa rurasqanrayku ari huklawkunapish kachkani por ejemplo Egiptopi rika kachkan chay machusus chay pirámides egipcias nisqankuna chay huklawkunapipas riki wawqillaykuna pallaykuna porque chay pirámidestapas punta abuelokuna rurarqa riki rumillamanta hatun pirqata rika igual kay Machu Picchu chayna rumillamanta rurasqataqmiki entonces chaynapim chay octava maravilla del mundo nisqan rika
reconocisqa wawqiykuna pallaykuna kay Machu Picchu, pero nichka chay autoridadkuna chay titulunta perderonqa mana autoridadkuna allinta llamkaptinqa, porque kay Machu Picchuta tumpata qunqarishkanku ninku rikaw, tema turismo chaypi achka queja kachkan riku wawqiykuna pallaykuna. Entonces nichkan riki kananmi gestión de parte del Estado nichkan rikaw, mana chayqa perdieron hinaptinqa weto pimanta tumpasonchik, gobierno manchik tumpasonchik por culpa del gobierno, sichunqa jeripa timpumpi chay perdida karon hinaptinqa jeri manchik tumpana kan hinaptin pay apanqa riki chay llasayta riku wawqiykuna pallaykuna, o hamuq gobierno pa timpumpi, bueno hamuq gobierno seguramente riki huk gobierno ña mana yachanchikchu puntamanchu qipamanchu tanqanqa kayna asuntokunata imaynaya. Entonces kay gobierno ani qhawarisunchu wawqiykuna pallaykuna, mana kay gobierno ni kaykunata qhawarinkuchu, único paykunapa preocupación ninqa chay suwakuylla, chay qullqinchik tukuylla, chay congresollaman hipichilla riku wawqiykuna panichallaykuna. Más rimari riki wawqiykuna pallaykuna, más rimari chaynallataq kaqay congresistakuna rimaspaqa ña kachkanchik ya casi vísperas navideñas, aunque iskay chunka iskay punchawllaperaq, pero ña actividadkuna hallaykun ña riki kay sabadumanta chocolatakuna, chay regalokuna chay warmachakunapaq aypuy, chocolatakuna llaqtan apay siempre kachkan riki de parte de autoridades, alcaldes, o riki hukaqnin organizacionkunapas chayta ruwachkanku rikaw. Pero si bien cierto ña riki kay vísperas Navidadpi kachkanchik, pero llaqtapaqa mana kachkanchu riki ancha qullqi presupuestokuna ni alcaldekunapaqpas chay municipionchikkunapaq ya llaqtanchikpa necesidadninkuna atendewananchikpaq, y llaqta runapaqa sueldonpas nada challa wawqiykuna pallaykuna, nada challa. Pero kay congreso riki kunan chaskiykullanqa kaykatam 46.900 kunan kay diciembrepi wawqiykuna pallaykuna chaskinqa, 46.900, casi 47.000 wawqiykuna pallaykuna. Sueldo congresal, congresista kasqan 15.600. Gratificación daps chaskikunqara, otro 15.600. Bono por función congresal, o sea, congresista kasqanmanta ña pagachkanchik ña 15.600, pero bono kachkanta kikinku chay bonotapas qukuykunku pima akas ñuqanchikchu bonotawan qoychik qoykusunchik nispa aprobaranchik kikillanku chay leykunata aprobakuykunku rikaw kikinku wayqallanku pinaspa chaqay bono por función congresal ñataq congresista kasqanmanta como funcionario del Estado ña pagachkanchik ña 15.600, pero aparte tiene otro sueldo de 11.000. Imaynam niswanchik alcalde manta rimaspa rikaw, mayqin alcalde mantapas. Alcalde como alcalde sueldoyuq rikaw, hayka kaspapas. Entonces ya alcalde mi kachkanki ya chaqay sueldoyki, ejemplo nikusunchik rika un alcalde de un distrito pobre, 5.000 me sueldo un alcaldepa. Pero como alcalde vamos a darle su bono por función de alcalde. Le vamos a dar otro 4.000 más. Entonces 9.000 ña con wawqiykuna. Entonces, a ver, kay congreso llam kay qullqita kayna total wawqiykuna kikinku kayna chaskikunankupak kayna leykunata aprobakuykunku hinaspa qullqita tukunku millonadas. Congreso llam ganan llapanmanta masta. Kaqaya, otro semana de representación. Chaytapas llullakunawan chaskikunku hina Limallapi muyukachaykunku hinaspapas chaqay chaskikuchkanku. Asesornenta aparunku, asesornenmanpas pagaykachinku. A veces kay virtualmente ya asesoraykun risqanta hinaña pagachinakuchkanku chayna qullqita tukukunku wawqiykuna pallaykuna. Tarjeta de aguinaldo, chaynataq canasta, 50.000 mampas kunan kay diciembreta haypachkan riki sueldo de congresistas wawqiykuna pallaykuna chaymi ñuqamanta nini rikaw. Ya, gratificación, bueno, gratificación lliwpaq kachun igual. Haykataq gratificación kay
trabajador kunapa, estado para trabajador ninguna para cualquier rango, o sea, amauta caspa, doctor caspa, ima caspapas, 300 soles, 300 soles. Y gratificación de congresistas, un sueldo, ¿no? 15.600. Entonces, paikunaria chay leita, pues mana chiqui kai kunan kai congreso, sino pasa congresista con ahí kaita aprobay korka, pero aunque pasa congresista kai congresista pues igual ya rico auxiliar con palegona, kai congreso hasta on. Chagaya Castillo ya hay cupting, hay presupuesto un car congreso pa, ya pachayangña, 300, casi 300 o más de 300 millones. Y hay kachkan konan, no, 600 millones, casi 600 millones o auxiliar con palegona, Castillo ya hay cupting. Y hay konan kachkan, 1.500 millones. Watapa Haikatanga 1.800 millones. Entonces, chay holgeta ima pitukunko, bueno, ima conapi sabillos tukukunko pasrica, chay mi asesor nin core que yangaña con esta conapaja hasta chakin pichas conapas hasta baño limpias conapas y coau legona palegona. Asesor por aquí, por allá. Chay se rompa ricao, chay se rompa. Waldemar Cerrón, ya, Vladimir Cerrón, wow, gente, congresista, papá y pajaica, trabajadores, más de 40, casi 45, 46 trabajadores o 47 trabajadores. China, su trabajador ninguna, ya, ima papa sin año, ojalá con la palegona. Waldemar Cerrón, con, Enrique, joya que tal, lojo chuchca, Enrique, ojalá con la palegona. Más serimari ojalá con la palegona, China, captémica y congresista con la rabianchi. No mantaga suficiente su sueldo congresal y nañe gratificación carochón por que ficha con api, nada más. Bono por función congresal, chaeja, chincanán, ojalá con la palegona. Semana representación, chaipas, chincanán, mi chay 2.800. Chay tarjeta aguinaldo, chaipas, chincanán, mi chay 1.900. Entonces suficiente su sueldo congresal y nañe chay representación ta inata ya pa chay kusunchi ya chay pas chay riptillan korika porque chay chaski konan koray como mana monayari que chay representación es hanta roachkan korija ya obligas genaña porque mana rinku china tenga mana tagri que cobra atinguta chorika. Entonces si haga chay raiku yari que paikona purikachanko yang gapas yang harikao chay mi kay congresista chikuna pas kay wamangaman kutitikramuchkanko. Chay bononko, chay bono de semana representación ishan chaskinan korayko por ese 2.800 soles. Chay 2.800 charay con chay kutitikramun korike mana chay rikorimun manko pasio auxilegona palegona. Chay nam kay congresista con chay mi kay holkona ta kitanariki pero chay pajariki huk alin jari yaykona riki kay gobierno man. En el Congreso ta wichas parignico ya señores congresistas ya yumpay abus hangona. ¿Para qué 130 congresistas? La mitad nomás 60 congresistas suficiente. Con anja achcaña cachcampas, chay achcataps igual corta y corona ojile con palegona. Y sueldo mínimo como cualquier funcionario ojile con palegona paigona que imata chay corona y chocar, eso también son funcionarios. Engañaban, engañan, no, los congresistas son padres de la patria, imaginan padres que ellos son funcionarios como cualquier funcionario, así que ley de civil, en chayman me va a ley servir, chayman me va a con la palegona, paigona pues choras jacaita deben, ¿ya? Y chaypem kanan hukleri que liu pas chayna igual ta cobranango pagrikao y requisito kuna pas kanan rik más rima mama ora pas ganawach kanchiña kaywan tukoy kosunchi Junta Nacional Justicia rike ao el poder judicial van siempre atipana con rikao mandele Espinosa ta fuerza rike churay ta monarga kunan chayta ñacha koronko rikao como que poder judicial ejecutaban chiquina tenga ya ley taroaco y cosun hispans con un proyecto ley ta presentai con que Junta Nacional Justicia paikuna panishanga ama pipas maipas mitikunampa ni ta jueces ni fiscales ni maihin autoridades
paykunapa nisqanña kananpaq porque imaniswan tuktao. Entonces incluso paykuna nichkan ya ñuqaykum churanayku juezta fiscalta manam hukqa churananchu. Único autoridad manam poder judicial kutiykachiya ninmanchu. Kaqa ñuqayku puni kutiykachishkaniku kay último fiscalta pues ni hinaraq wawqillaykuna pallaykuna. Chaynan pasakuchka wawqillaykuna pallaykuna kay instituciones públicas nisqanpas yaykunanmi imaman reorganización llapachan gobierno, congreso, entidades estatales, en casos policía, fuerzas armadas, todo tiene que entrar a wawqillaykuna pallaykuna allichayman kunanqa kachkanku chay reorganización nisqanman ya. Entonces kunanqa kachkanku paykuna total corrupción anki kay tayta jariaron más policíakunata. Kunan más policíakunata kay Huamanga policíanchiktapas chay jefeta cambiaron kuñam, jariaron kuñam, cambiachkanku riku wawqillaykuna pallaykuna. Ya, pero manam chaywanchu solucionakunqa kay corrupción wawqillaykuna pallaykuna. Manam chaywanchu solucionakunqa. Bien, entonces, kaykamallariki ya son 9:07 de la noche. Wawqichalay pani chalay tukupayninman chaykullanchiriki kay programallanchikta chaynaqa ripuchakusun pasachakusunchik paqarinkunallariki mas willakuykunata qhiperikuykus chayarimuchkasunchik ya paqarin chayna rimana kanan riki Vinchosmanta wawqillaykuna pallaykuna. Adelantito, nomás adelantito. Alcalde pinqakuymanña wawqillaykuna pallaykuna chay rendición cuentaskuna ruraytapas 60% al mes de diciembre tiene avance presupuestal Vinchos. O sea, menos de las 2/3, porque a veces siempre aquí en Kimsama, hay pachacta, Kimsama capten gaikam 30, 60, más 30 son 90. Entonces, Kimsa chatawan, Kimsa chatawan, chunka chatawan, arakina chaykon, que no tenga son casi 3, pero no, entonces son 66%. Pero esta mi wawqillaykuna pallaykuna es un imanisuantaq total incapacidad wawqillaykuna pallaykuna en distrito Vinchos y sus funcionarios. Chaymanta rimarina kachkan. Kunan chay rendición cuenta alabakunchik kayta ruachkan wakta ruachkan imam kaqllata alabakun sapa rendición perikao. Imana musuqkunaq kanchu. Porque obra con acaso iskay kimsa killapi suqta killallapichu tukun manamiki. Por ejemplo, huk obrata comunidad ninchi peruranku enapte hayka watata duran ya kimsa wata inamiki. A veces wata, a veces iskay wata, a veces kimsa wata, hasta más, pues, por ejemplo, ostunagocha hayka watañata. Entonces, chay obra conata churanku rikao, si chumkay punta audiencia pi churarqaku, kunanpas kaqlla chayta churachaykunku. Avance chantawan yapachaykuspa. Entonces, huk obra llamanta coterispa rendición de cuentas wawqillaykuna pallaykuna mana kay Vinchollapichu sino yaqa llapan municipio kunapi gobierno regional kunapi chay pasakuchka. Ya, pero lo más grave de Vinchos wawqillaykuna pallaykuna avance de 60% nada más. Y chay 40% chay qullqiqa mana gastay atisqa wawqillaykuna pallaykuna. Chaywan pasakullanchik. Tukuykuña rimarininchi informativo regional. Uyariway sapapunchaw kay orata kay wayra wasintakama yatana kaq kamachikuynintakama kaypi mirimasun tukuyrikcha willakuykunata llaqtanchikpata Perú suyunchikpata hinaspa huklawkunamantapas imam kaqta mana pantachinakuspa chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpa. Tarcisio Quispe, willarimusunkichik, chaynaqa hayakamuy, willakamuay, utaq asuykamuy rimarinapa.